Polako, oče, polako. Uvjereno ideš, oče. Ovih mojih suza nema toliko da bi ti branom prepriječile put. Znam da je gotovo. Znam da će te kandže okrutnosti iz zagrljaja moga srca istrgnuti. Ovaj neprijatelj koji nogom neznanja o zemlju udara i srce pejgamberovih kćeri uzdrhtava, o tebe ruke neće sprati i svoju žeđ sem krvlju tvojom neće utaliti. Ovaj neprijatelj nije došao samo da te ubije. Došao je da u svakom trenu po 1000 puta zapali nutrinu pejgamberove djece. Ovaj neprijatelj koji poput bijesnog vuka dok lovinu dere arlauče. Ovaj neprijatelj koji je oči zatvorio, a sablje otvorio, bez sumnje neće odustati od prostora tvoga bezgriješja i od šatora tvoga mazlumijeta. Znam da si umoran. Znam da ti je gubitak brata kičmu povio i da ti je sva ova samoća srce slomila. Znam šta znači u jednom danu. Ne, u samo pola jednog dana 70 puta šehade dosegnuti. Znam šta znači šehadet Allahovog stvorenja najsličnijeg pejgamberu, Ali Ekbera. Znam šta je slanje svojih bratića i sestrića na bojno polje, kidanje dijela po dijela užarene vlastite džigere učinilo sa dušom tvojom. Znam šta lepršanje najmlađeg djeteta po očevim rukama čini zemlji i nebesima i šta čini ocu samom. Znam, ali i ja sam kćerka. Kćerka sa ocem svojim. Kćerka se samo u očevim rukama razvija i ponosi. Kćerkina hrana je očev osmijeh, a kćerkina žalost očeva tuga. Oči i usne kćerkine su na očevim usnama i obrvama. Ako očeve usne u osmijeh procvjetaju, kćerkine oči od radosti zablistaju. Ako se očeve obrve skupe, kćerkino srce se toliko skupi i sklupča da ga ništa ne može ni otvoriti ni razvezati osim očevih ruku. Ja, iako sam tvoja kćerka, Zehrina kćerka, kćerka Hejdara Karara, kćerka Božijeg poslanika, opet se rastužim kada tebe vidim kako Muslimovu djecu nakon njegova šehadeta posjedaš na svoja koljena. Ljubiš im kose i lice, miluješ ih, ali te nema da mene nakon svoga šehadeta na koljena posjediš, sa glavi mi prašinu sirote skineš i iz oka jetimsku suzu obrišeš. Dođi, oče, dođi. Dođi i barem na tren sjedi i mene na koljena svoja posjedi i budi utjeha malome srcu koje će se već za koji tren sa svima svojim oprostiti. Dođi, oče, šehadet neće zakasniti. Božji zagrljaj je i dalje otvoren, a neprijatelji još uvijek iščekuju. Ovaj neprijatelj nije neprijatelj koji bi se zbog tvoga kašnjenja pokajao. Ovaj neprijatelj nije neprijatelj koji bi se tvoje krvi odrekao. Sljedećeg trena će te ovaj Zuldženna na svoja krila posjednuti i samog samcatog u srce neprijatelja odvesti. Sljedećeg trena će kamen krvlju s tvoga čela abdest uzeti. Sljedećeg trena prostor i vrijeme će tvojom krvlju se oblagoroditi. Sljedećeg trena sunce će na pogubilištu zaći i lice si prekriti i tvoja krv će s glasnikom, konjskim kopitama cijeli svijet obletiti. Sljedećeg trena će krila i perje tvojih leptirica sagorjeti u vatri šatora tvojih.
Ja, zahvaljujući tvojoj krvi što mi kroz vene kola, sve to znam. I pošto znam, kažem da dođeš i da trenutke rastanka produžimo. Dođi da razdvojenost barem na nekoliko trenutaka u budućnost pomaknemo i daljinu u neizvjesnost pošaljemo. Slatke očeve i kćerkine trenutke produžimo između djeteta i jetima, barem koliko na sekundu razmak načinimo. Oče, ne govori, nemoj plakati. Čak i onaj koji od sve ove nesreće i tegobe nije vidio ni truna, samo zbog tvog imena srce će mu pući i u plač će briznuti ne htijući. Kako da izdrži tvoja kćerka, što tvoja je kćerka koja se svaki trenutak svih ovih nesreća i tegoba s tobom preživjela? Od mene izdržljivost ne hti, oče. Prihvati da plakanje za tobom nije mahana. Prihvati da tvoja kćerka nakon ovog neće imati nikoga da mu se pojada i požali. Zejneb, to ogledalo koje te u cijelosti odražava, toliko je tuge protužila da je čak i kada bih dušu ispustila, bolje njene ne bih otežala. Odlaziš, oče, promisli. Još jedan trenutak imati oca. Još jedan je trenutak. Da si ti bio neki drugi otac, a ne Husein. I da sam ja bila nečija kćerka, a ne tvoja. Ova tegoba ne bi bila ovoliko teška. Ali šta da činim? Otac koji od mene odlazi je Husein, centar svega stvorenog. Ja ne samo svoga oca, nego i svoga imama, svoga murada, svoju ljubav, nadu, izgovor moga postojanja uzdrtalog pred očima svojim gledam. Tako mi Boga, nije mi namjera te povrijediti. Tako mi Boga, nisu suze nego moje džigere isparina. Oprosti, oče, nije mi bila namjera zadržati te. Tvoji su koraci stameniji od toga da bi u poplavi mojih suza poskliznuli. Samo sam htjela produžiti čas rastanka. Uzješi, oče, neprijatelj se svakog trena približava šatorima. O Zulđena, to što na sebi nosiš moja je duša, Sekinina duša, Zejnebina duša, duša jednog cijelog karavana, duša cijelog svijeta. Polako, Zulđena, polako. Sjeti se onoga dana kad si otišao, babo, na put. Mislila sam opet ćeš doći da me poljubiš još koji put. Prisjetih se onoga dana kad si otišao, babo, na put. Mislila sam opet ćeš doći da me poljubiš još koji put. Da si samo još koju riječ sa svojom kćerkom prozborio, ne bi mi se svaki trenutak u bol i tugu pretvorio. Da si samo još koju riječ sa svojom kćerkom prozborio, ne bi mi se svaki trenutak u bol i tugu pretvorio. Tetka kaže da si otišao Božije riječi da ispuniš. Ja te pitam, zar si baš moro
da malog bracu tamo vodiš. Tetka kaže da si otišo Božije riječi da ispuniš. Ja te pitam, zar si baš moro da malog bracu tamo vodiš? Dođi, babo, da ti ispričam patnje kroz koje smo prošli. Okovani u teške lance, jedva do Kufe smo došli. Dođi, babo, da ti ispričam patnje kroz koje smo prošli. Okovani u teške lance, jedva do Kufe smo došli. Da vidiš, babo, što ljudi Kufe ružne običaje imaju. Djecu malu, nemoćne žene, nemilosrdno udaraju. Da vidiš, babo, što ljudi Kufe ružne običaje imaju. Djecu malu, nemoćne žene, nemilosrdno udaraju. Samo da te upitam nešto, dragi i mili moj oče, zašto meni ljudi u Kufi govore da sam siroče? Nemojte dijete jetimom zvati, ako mu babo ode na put. Uskoro ja ću u san joj doći, da je zagrlim još koji put. Nemoj Rukaju sirotom zvati, ako sam moro otić na put. Uskoro ja ću u Šam joj doći, da je sa sobom vodim na put. Nemoj Rukaju sirotom zvati, ako sam moro otić na put. Uskoro ja ću u Šam joj doći, da je sa sobom vodim na put.